Sinon le mot de passe c'est peut-être Oh, Roland Muselier. Ça alors. Quasiment dans la même année que moi. Très bien, c'est un régime là-bas, ils sont mieux placés. Ok, impeccable. Merci beaucoup, je te remercie. Ciao, bye. Putain, mais qu'est-ce qui se passe là? Oh, elle t'a perdu là. Oui, c'est Stéphane Thibault. Juste pour te dire que tu dois avoir le fil et qu'ils sont mieux placés et moi je vais m'éloigner un peu pour pas vous embêter avec les deux. Parce qu'ils ont la même image que moi et voilà. Ok, à tout de suite. Ciao.
Munich, à Breuil, avec Macron, a dit ouais c'est Marseille. C'était juste pour vérifier que ça tournait toujours au niveau des fiches. Ouais, d'accord, au cas où. Hein. On sait jamais. Oui, oui. C'est pas comme si ça n'arrivait jamais. Que la fiche se coupe parce que ça fait 2 heures qu'elle tourne. C'est pour ça. Ouais, mais c'est justement pour ça. Tu vois, ça arrive et je vous en veux pas. Hein, moi j'y pense parce que j'ai que ça à penser, donc je préfère vous prévenir au cas où avant de me faire un truc. D'accord. Je te remercie, Poulet. Ciao, ciao. Salut. Hop. Ouais.